Welcome to my YouTube channel. In this video, I am going to talk about the detailing of pier cap, staging, shuttering, concreting and curing for the bridge construction work. Make sure you watch this video completely. You can understand the concept how to shuttering, staging, concreting, curing of the bridge construction pier cap. We can see here two column and two tie beam of the pier. Basically, we can use two type of staging method, one cup lock method and two circular pipe method. As we can see here, staging, shuttering, concreting already completed of the pier cap. We have the total length of pier cap 9 meter and total height and width 1.8 meter. With concreting, we have used concrete pump of pier cap. We can see here staging materials are used as like joist short direction, joist long direction, MS plate, MS pipe, bottom MS plate, angle for bracing. We can see another pier. We have now completed the staging, shuttering, concreting work. Now time staging work is running. This work shall consist of the construction of bridge with approved cement concrete as per specification. The concrete shall be of suitable workability to obtain full compaction. Slab measured in accordance with STP 9.1 shall not exceed 150 mm to 190 mm. Use concrete pump for concreting. The following equipment shall be deployed for the concreting work: mechanical breaker, excavator, dump truck, water tanker, concrete basing plant, transit mixer, concrete pump, concrete vibrator, vibrator needle, nozzle, bearing diameter, basing plant, generator, welding machine, survey equipment and lab equipment. All concreting work we will ensure compliance with generally accepted Bangladesh or international standard. The promoted and efficient implementation of the safety and security plan, efficient delegation of responsibility of the safety and security plan, regular auditing of the safety and security plan, continuous improvement of the safety and security plan. আমরা এখানে দেখতে পাচ্ছি পাইপের নিচে একটি প্লেট ইউজ করা হয়েছে। প্লেটটি অবশ্যই সমতল জায়গায় বসাইতে হবে, না হলে এটা স্লাইডিং করার সম্ভাবনা থাকে। তো পাইপগুলো যে আমরা ব্যবহার করেছি এই পাইপগুলো অবশ্যই সোজা থাকতে হবে এবং একটা পাইপ থেকে আরেকটা পাইপের দূরত্ব অবশ্যই নির্দিষ্ট দূরত্বে থাকতে হবে। একটি সার্কুলার পাইপ থেকে আরেকটি সার্কুলার পাইপের দূরত্ব কতটুকু হবে তার ডিজাইন ইঞ্জিনিয়ার বলে দিবে। একটা পিয়ার ক্যাপের ওয়েটের উপর নির্ভর করে স্টেজিং পাইপের ডিজাইন করা হয়ে থাকে। এখানে আমরা যে পিয়ার ক্যাপ কংক্রিটিং করেছি তার ভলিউম 30 ঘনমিটার। পার ঘনমিটার কংক্রিটের ইউনিট ওয়েট 2400 কেজি। তো 30 ঘনমিটারকে 2400 কেজি দ্বারা মাল্টিপ্লাই করলে 72 টন ওয়েট আসে। এখানে কংক্রিটের ওজনের সঙ্গে আরও একটি ওজন যোগ হবে, তা হচ্ছে শাটারের সেলফ ওয়েট। ধরেন শাটারের সেলফ ওয়েট এখানে আরও 5 টন বৃদ্ধি করা হলো, তাহলে 72 টন আর 5 টন 77 টন ওয়েটকে আমার স্টেজিং দ্বারা প্রোটেকশন দিতে হবে। আর কংক্রিটিং করার সময় অবশ্যই ভাইব্রেটর মেশিন চালু করা হয়, তাই ভাইব্রেটর মেশিন যখন চালাবো তখন ওয়েটের পরিমাণ আরও বেড়ে যায়। তাই স্টেজিংয়ের ডিজাইন অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ। তাই ডিজাইন ইঞ্জিনিয়ারই এটি নির্ধারণ করবে যে সার্কুলার MS পাইপগুলো কত দূরত্ব পরপর বসানো হবে এবং ব্রেসিংগুলো কি পরিমাণ দিতে হবে, কয় লেয়ারে দিতে হবে। এখানে যে পিয়ার দেখতে পাচ্ছি এখন আমরা স্টেজিং কমপ্লিট করি নাই,
তো এমএস পাইপগুলো বসানো হয়েছে এবং উপরে একটি আই জয়েস্ট দেখা যাচ্ছে। তো আই জয়েস্ট শর্ট ডিরেকশান এবং লং ডিরেকশানে এটার থিকনেস ফিক্সড এবং তার নিচে একটি এমএস পাইপ ইউজ করা হবে, সেটার থিকনেসও ফিক্সড। আমরা যে এমএস সার্কুলার পাইপ ইউজ করব সেইটার হাইট ভেরিয়েবল হবে পিয়ার ক্যাপের হাইটের উপর নির্ভর করবে। পিয়ার ক্যাপের হাইট যদি বেশি হয় সেটার উপর ক্যালকুলেশন করে আমরা এমএস সার্কুলার পাইপের হাইট কম বেশি করতে পারবো। কাজ করার সুবিধার্থে স্টেজিংয়ের চারপাশে একটি রেলিংয়ের ব্যবস্থা করা খুব জরুরি।